run through yah so and jump off and mi sight him and chop him across him face and him start run and mi start run him down. So mi go back him up close range now and start chop him and move and give him pass. So mi chop him grenade lie down so. Yeah. And him go just stand up. So mi go behind him, give him one chop about the neck back, one dog run through yah so. Run the dog run through yah so. Him spin round pon mi, so mi a broke cause one place deh so, cause place nuh level. So him move when mi a move from him, him drop, and mi nuh slide down back and drop on top a him. The real him a ready fi get up back now. Stuck inna mi leg. Mi haffi ease off, cause mi seh mi nah mek it turn up before mi turn up back. Ease off a it and cuss and bad and look pon him and seh, "Yuh stab mi?" Whoop and wet him wid ball. Tie up it. Hold him down. Hold him down and go out and see him stab mi. When I'm doing him, see like the dog go touch mi, see him shake. Mi seh, "What?" Mi go and cut him head, put him head the other side and him body the other side. Separate him. Shot mi. Nothing mi see yuh can move. Yeah. That about from, oh, from 4 or half past 5. Inna evening? Yeah. Yuh know what time it is? Yeah, Thursday. Yuh know what time it is? Yeah. Friday after 2. And him only foot and him. That man haffi come in here, come get mi out. Mi walk from a Can't walk no more. Mi walk through one night straight, and walk up Thursday night. Yeah. Much contract catch mi inna mi belly and mi toe and inna the foot when mi a walk, man. And yuh a carry him too pon yuh back. Mi can't carry. So mi can't walk. A true we going, mi a one a mi own back. Yeah. And we at the same time walk. Yeah. Mash, yuh chop mi fall and I feel him right knee. Yeah. The same day. One time between yuh laugh and yuh seh, "Look what." Him waan carry mi. Him pon one foot, a waan carry mi. A waan carry yuh. Oh, yuh carry mi pon one foot. I mean, uncle, a carry the, a carry. Man, take mi, man can buy, man carry mi, man put mi down, seh him can't manage to carry mi, man. Walk, walk, and mi call. Mi send three police call mi, cause mi send it to Doreen. Yeah. To mi sister-in-law. Mi send three police call mi, cause mi have no credit on mi phone. Yeah. Three police call mi, three a dem phone. Somebody must call back. Dem see that, dem a know seh something wrong. Yeah. Phone seh mi foot broke. And by the time the morning, yuh know seh a good distance mi deh, and by the time the morning, by the time 8 o'clock. Yeah. Man reach, man reach home. Yeah. Man pick mi up and by 2 o'clock. Yuh reach home. Then after, then after. And you send them, and of course, yeah. Top. Yeah, yeah, yeah. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Out a good air. Out a good air. Yeah. Yeah, man. Yeah, man. Saint Ann. Saint Ann. Up inna the hills dem, man. Nuff time a dem place yuh walk, man. Near to Blue Mountain, yuh find Saint Andrews. And nuff time a one day walk, walk, yuh know. Yeah. One day. A one while hog? One day go So that's why when yuh kill all two hog round deh so, how yuh nuh reach out back wid it? If a two a we. But two a unu, one man carry one and one man carry one. On yuh back? Yeah. And if we carry something we sling. Oh. This morning, eh? Put dem inna bag, man. Yeah, man. And sling it pon back deh. What? Like knapsack. Yeah. Sling dem inna knapsack. Yeah, man. What day mi father go up and we kill two. Yeah. Since yuh uncle drop off, yuh go back? Since mi uncle drop off, since last week. Well, yuh nuh easy too, yuh know. Life, life. Go back round deh. Look, look. Every day vehicle crashing and people still a drive and drive hard. So what yuh seh? Every day man dead, every day man a Every day man dead. So any day yuh dead day come, yuh can't escape. And why yuh fi dead out and to mi? If yuh dead inna bush, yuh can't dead pon the road. When yuh dead pon the road, yuh can't dead inna bush. So mi just know seh anyway. Why? We just want fi see when yuh a kill one, one day, when yuh catch one. How yuh catch it? How yuh catch it? Yeah, catch dem, yuh just go inna bush. Yeah. Yuh just go inna bush. Like a eight dog yuh carry? No, dem, mi have all, mi have four fi myself. Yeah. And dem follow unu? Yeah, from when we go inna bush, dem know dem G. From we go inna bush, dem start search here. Walk and dem search here, dem a run dem and catch here. And yuh hear dem a bawl like. Yeah, we hear dem a bawl like. Yeah. Yeah. Yeah, man, we just run go from, alright, mi and him, what day when mi and him. So wah unu do? Di dog dem just know seh a hog unu gone come look today, or unu train dem fi kill di hog? Yuh know seh we alright. So we just get some dog and when dem start going out. Oh, and dem see we work weh unu a do. Mongoose, man. Yeah. We got one already who already know di work. Di work, yeah. So dat one deh coulda teach di rest dem. Yeah, yeah. So from him start teach. So him tell fi him bredren seh, "Here I now, today we a go look just hog." Like mi and yuh, man. Yeah, 'cause yuh did have two new one a yard already weh used to di hunting. And mi carry in two now weh mi get different one weh never hunt yet. Yeah. So dem two yah a go mek dem know seh, "Here I now, tomorrow morning early we a go tek on di fucking road, yuh know. Yeah. Mi and yuh, and we a go hunt hog a bush." So when we and dem turn in here now, yeah, and yuh have some, alright, some people, yuh know, weh as dem see things, dem good at it. Dem good at it. Yuh have some dogs, yuh know, as yuh carry him today, yeah, come like him just know seh. Know seh. Yuh have some dog overall hate animal. Yeah. Different dog see dem, see dem, and yuh know seh dog a go bite dem up, yuh know. So dog, yeah, hate dem different, different dog go in and go and smell, yeah. More time dog go distant go find dem. More time dog bite dem, yuh see dog a kill dem. Yeah. Yeah. Dog dem kill all dem. So how unu clean it up without hot water? Sharp mi knife, well, well sharp mi knife, mi knife well sharp. And mi shave it. Yuh just shave off di hair off a it and tek out di belly. Okay. Shave off di hair and tek out belly and things, yuh know. Seh hair pon him temple deh sharp like needle, yuh know, Brooks, yuh know. Because him hair dem tough, yuh know. So di knife cut dem off dem sharp. Stick out di eye, yuh know. All dem sharp. And mi seh generally, mi know seh hot water dem use and scrape dem, yuh know. Hot water dem and scrape. Yeah, yes, brother. Respect, man. Respect, boss. Wild one, yuh know. Yeah. Use di hot water pon di tame hog and di cold water. So di cold water clean him off? I wet him up same like a shave, I know dat clean him off, but di knife a di knife. But yuh just wet him up so him get. Oh, yuh wet up him inna di water, so di hair dem easier fi cut. Nuff people, nuff different, different, yeah, di valley man dem. Mi never see one, yuh know, live, yuh know. Never see it yet, brother. Mi will eat di meat. Mi hear seh if yuh buck it inna wood, yeah, yeah, man. And him look pon yuh, yuh know. Look weh yuh hear, man. I know yuh see mi a lie, yuh see mi, I know. Weh yuh hear seh, Roddy? Mi see piece a di wild hog jerk. Wild animal dem. Mi see it. Wild hog. Yeah. Yuh seh, Roddy, if yuh see him, yuh nuh bother waan move to him. All right. Yeah. And dem get big. Yeah. And dem see yuh. Yeah. As dem see yuh. And yuh dem a come. Soldier, mi nuh like how yuh and Dalton a gwaan, yuh know. Mi a tell yuh di truth, yuh know. Where's di dog? Mi nuh like how yuh and Dalton a gwaan. Can't find dem buck up and some dog dem can't mind dem. Might as well dem turn up right. Can't go. Yeah, cut out all a dem, cut out di ground, man. Kill it. Yes. Yuh have to have needle and thread dem fi stitch up dat, yuh know. Yuh have to walk wid di real and thread and yuh needle, yuh know. Fi sew back dat belly. Yeah, man, tek up back dat bush, man. And sew back. And mek him gwaan back fi hunting. Yeah, man. All yuh can gwaan to, yuh know, Roddy. Weh him a tell yuh fi do? Yeah. A nuh joke. Man go inna bush, man, dem hold a dog belly, drop up, man, dem have to just stitch up back and tie up. Yuh good hunting dog, yuh know. Come home. And by accidentally, di animal tek him belly put a ground. Mi stitch him up too, yuh know. Alright, yuh want, if yuh try to bust and yuh clean it off back and too much air nuh go inna him, inna him, yeah. Yuh can stuff him back. And once air, yuh nuh mek water go inna him. Yeah. Once water go inna him belly, man, and then I try to water go, water go inna him belly, yeah. And yuh know seh anything go down inna him, and yuh try to stop it go in, yeah. Serious animal dem, yuh know. Dem venomous. Dem will kill off all di dog and tek it, swarm inna bush, dem will eat it, yuh know. Yuh have to tek three. Yeah. Yuh have to carry. Mi never see none like weh mi see still. Yeah. But mi see dem, dem kill mi dog. Yeah, so yuh know seh him will move to yuh just di same. Nuh move to him, mi tell dem put mi inna hospital. Tell dem put mi inna hospital. Hey, mi nah go catch dem still, yuh know. Mi nuh believe mi a go waan go look none a dem. Mi nah go inna di bush fi him. Bad boy dem, yuh know, bro. Mi nah go fi dat. Mi nah go fi him. Mi nah go fi him. Mi will buy di meat when unu come a town wid it and seh 1,000 a pound fi wild hog. Mi buy it, 'cause 1,000 a pound fi fish, yuh know. And mi nah go see. Mi not going out there. Brooks, mi tell myself seh out pon di water, fear di water more. Than di land? Inna woods deh? Mi rather tek di woods. Yeah, yuh want mi afraid. Do dat. I can survive. Mi a go in deh. A true, 'cause di water, if yuh can't swim, yuh inna trouble, yuh know. And when yuh can't swim, yuh still inna problem. Boat turn over and shot fish near mi, yuh see dem way. So Brooks, a man a seh, yuh know, it go to mi, out pon di sea. So never, alright, mi nuh cut yuh argument, 'cause wi a go go back to di wild hog, 'cause di wild hog a good argument. But unu ever hear bout di fisherman, di two fisherman weh go sea? Unu never hear dat story deh? Mi hear a couple story bout fisherman and Well, two fisherman did go sea, yuh know. Yeah. And one a dem can read. Him a good reader, yuh know, him go in church and something. Yuh know, most fisherman a Christian. Him go in church and something. So when him a go sea, him don't leave fi him likkle Bible. Him have him likkle pocket book. Him have a back pocket deh all di way out inna water deh a ketch fish. Him have him likkle Bible. So one a di day him and Chargie out deh, yuh know. And bad sea come in. Sea start gwaan bad, boat a rock. Man, water a pitch in, man clothes a wet up, all yuh likkle food start wash out a boat, line a wash out. So man see seh dis nuh look good, yuh know. No, yeah, look good. Deh behind dis. Sea a gwaan, yuh know, Roddy. Yuh know what dis. So my likkle Bible man now draw off him likkle Bible. Now read something. And ask him Chargie seh, "Yuh can read?" Chargie seh, "No, sir." Mi seh, "Rass boy, mi sorry fi yuh, yuh know, but half a yuh life gone." 'Cause him can't read. Yes. Anyway, sea a kick and sea a kick. One night time, all di Bible fly out a him hand, drop a water, plop. And him a seh, "Rass, a wah dis now?" What? Hold on pon both side now, yuh know. A man a seh, "Hmm? Yuh can't swim?" Him seh, "No, sir." Seh, "Rass, a fi yuh life gone then." So wait. Him seh if di man can't read, half a fi him gone. I know him can't swim. But him can't swim. So di whole a di whole rass a fi yuh life gone today. And my man just do so water. And start help him fuck himself and left him inna dat, yuh know. Hang on pon both side, yuh know, yuh know. And my boy gone deh. And my boy jump off and swim gone left him 'cause him can't swim. So him a tell my boy seh, if him half a him life gone 'cause true him couldn't read di Bible. 'Cause true boat a rock, yuh know, him tek out him likkle Bible and a read now. Dat scripture. Yuh see, if him rass, one night time yuh hear mi seh, "What happen to di likkle Bible?" Fly out a him hand 'cause boat start kick and drop a sea and him haffi grab on. Yes. My man seh, Di man weh can't swim better. My man turn to him now and ask him seh, "Yuh can't swim?" Him seh, "No." But him wrong to still never. Weh yuh a do a sea and yuh can't swim? Yuh can't swim. Dat mi a go back to now, 'cause true mi can't swim, mi nuh go deh, yuh know. Yo, if mi can't swim, mi a go to sea. Mi nuh go deh, so mi agree wid yuh when yuh seh yuh rather di woodland fi hunt di wild hog more than go fish now out a sea. Mi will buy wild hog fi $1,000. Mi never see a sea yet fi true. Mi can't swim. 50 or 60 year, mi know yuh. Mi nuh go out deh, mi nuh go out deh, mi nuh go out deh. Where is it, Brooks? Yuh can't swim. Not even from yah so to deh so. What? So mi nuh go out deh. One day mi a practice swim, yuh know. Yuh know what happen to mi? Nearly drown. From deh so to yah so, and go stuck right deh, cover mi. And a down a bottom, up a top, down a bottom, up a top. Man a duck. One, yuh see, I put out back bottom, one jump mi mek, yuh know. Yeah. Reach over the shallow. And yuh feel dead bite inna yuh rass, yuh know. Lie down, mi seh, bro. Awo! Lie down. Awo! A dead yuh feel bite yuh. Lie down. Then yuh must go lie down. 'Cause yuh look inna everything. A couple water go inna belly, yuh know, 'cause mi tell yuh seh mi go down. Mi come up until mi go down, mi foot, one jump mi seh mi mek. When yuh think seh foot touch ground, yuh mek a plunge deh, yuh know. A dead plunge dat, yuh know. Mi nuh put a shore. Mi nah go in deh, mi nah go in deh. You see mi deh deh, I dive that, yuh know. There. I dive that. Yeah, man, I dive that man fi years, yuh know. Two man go sea, yuh know. Yeah, mi hear bout fi two man weh go sea. Inna dem cotton. Yeah. First time cotton boat. Yuh seh him back come, seh, "This is something here." Wid him badness. Yo, hold on. Yuh a war boat, eh? Weh yuh doing, bro? Bro. Mi nah ask no question, no, bro. A wah Rasta yuh a talk? Mi nah ask nothing, brethren. Mi ask man if yuh a war boat, eh? Anyway, man, mi ask the fire. Two man out deh inna cotton, a sink line. Yeah. A sink line. All right. That man is not man. Like a man a catch fish. Yeah. The next man nah catch. Yeah. Oh, and cotton a take you, you know. Bloodclaat, man. Yo. Cotton a take in water, man. Yeah. So that man have a likkle pocket a bail and dash out. Yeah. Fast. So that man a catch some big a dark man, you know. He kinda catch nothing, make it worse a dark too, you know. Man, cuss and better river man, the bloodclaat deh and can't bother with this guy. Nah catch a river like we carry with this big hook. Yeah, we nah catch nothing. One at the time, you know, boat a drift and he see a stone. Yeah. Same thing, let him off. What? Let him go stand up on the stone and fish. You know? No, sir. Yeah, and going dark, you know. You know, I in a boat. Yeah, and he nah catch nothing worse too. Yeah, man. So water cover stone like, yeah, yeah, so. Yeah. Yeah. Big broad stone. Yeah. Let him off. Let him go and fish. Yeah. Yeah. And stone top, yeah. Yeah. Man drift off back, man, let him off and drift off back. Yeah, yeah. So one of the bloodclaat time, you know. We did a throw line and a drop Janga head, yeah, so yeah. That's why, you know, yeah, brother. Yes, a raw. Yes. And one at a time a green concrete smell that from out and hold the fat like the ackee root there, you know. Oi! I aim to one of him foot in. Jah Jah. You know that the ball out, him ball out, you know. And run pon water go out there, you know. Jah Jah. Yeah, run off a stone left line, you know. A Black Jesus. And go back weh boat deh. Wet up inna night, let up blood cleat, you know, brother. Yeah. All your likkle weed and sitten weh yuh have and likkle jinglings float out, you know. Cool, yeah. Cause the size green kangaroo come out fi the right foot, you know. Yeah, man. He stay pon stone, so, yeah, man, and did dem. And a broke off Janga, strip off skin, drop a foot deh, and a throw out, so yuh so get raw. A real thing, yeah. Yeah, man. Kangaroo smell that and come. Attack him foot, man. Yeah, man, a real thing, man. Yuh attack him foot, man. Yuh cut it off, you know. And yuh want know? A jump him have to jump off inna night. Inna water. Yeah. And him foot a soak. Yeah. It a get white. White, white. So the kangaroo see it. See the white light deh? A food. A food, yeah, yeah. Seh the man drop Janga head and skin and him foot like trouble, you know, Brooks. Yeah, man. I don't know, seh a bait him a bait up that, you know. Yeah, fisherman dem nuh easy, you know. Right, that, you know. But I see, brother. Alright. Respect. One and one. Big up unu self, you know. Remember, we tell unu seh a Moore Town we deh today. Brooksy and family, Rasta Ruddy and the whole team out. Swai. See great fisherman here, you know. And him a do some fishing history too, you know. So here we go on. Listen fi more talk inna the next video. People, big up unu self. One love, one team, one dream. Brooksy and the team out. One destiny, the Rasta seh. Every time. Big up unu self, Mama Town, we deh today, Moore Town, up on any place. Big something a gwaan. Mi tell unu from morning, and mi show unu likkle already, but we a go show unu more. So here, big up unu self. All the while Pastor talk about Father God and Son. So I'm to Mama. You see Mama a Holy Ghost. Dem ever left Mama. No, dem call Mama Holy Ghost. So if you call Mama Ghost. But nuff people nuh know seh a Mama dem a talk. A husband and wife and son. Hold on, husband and wife and son. Yes. So dem seh Father, Son, and Holy Ghost. But if you call Mama that. Nuff people nuh know seh a Mama dem a try style. Dem a try style. Hold on.